เป็นกันไป สาธุ ครับ บ่จำเป็น บ่จำเป็น นิมนต์ นิมนต์ นิมนต์สลายก่อนครับ มาไหว้พระก่อน เดี๋ยวค่อยนั่งไหว้พระแล้วค่อยอันนั้น จะมีไต้เทียน ฮัลโหล ฮัลโหล นิมนต์ไหว้พระร่วมกันเด้อครับ Sambuddhassa. Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ṭhāne supatiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, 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 anumodāmi. Vā buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.